Tere tulemast kuulama nippe mõjusa projekti taotluse koostamise kohta. Minu nimi on Jaan Aps ja aastate jooksul olen Erasmus+ koostööprojektides olnud nii algataja, elluviija kui ka teiste algatatud projektide hindaja rollis. Ja miks on selline nipiga pealkiri projekti taotlus kirjutatud lahku on see, et projekti taotlust koostades me veel ju ei tea, kuivõrd mõjusaks see projekt kujuneb, milline jalajälg, positiivne jalajälg sellest meie valdkonda jääb, kuid projekti taotlusest sõltub päris palju, milline on see potentsiaal, et kuivõrd mõjusaks see projekt kujuneb. Ja eelkõige on tegemist sellise mõnusa praktilise kontrollnimekirjaga, mis siis aitab teha valikuid projekti taotluse koostamisel, loomulikult koos konsortsiumi partneritega ja ideaalis ka teised olulised osapooled, keda siis see projekt mõjutama hakkab ja kellega te koostööd teha soovite. Ja järgnevalt selline väike pildiline kontrollnimekiri, et mis need küsimused siis on, mida küsida. Esimene nendest on see, et millised on meie valdkonna sihtrühmadega seotud vajadused. Ja taas sõnastus on oluline. Nii mõnigi kord võib olla, et sihtrühmad ise oma vajadusi täpselt sellisel kujul ei taju, nagu neid tajume meie lähtuvalt siis oma organisatsiooni missioonist, visioonist, eesmärkidest. Ja kindlasti on siin tähtis mõelda täpselt läbi, et kuidas siis need vajadused, mida me kindlaks teeme, et need tõesti oleksid seotud meie eesmärkidega ja teiselt poolt, et mis need sihtrühma enda poolt tajutud vajadused on. Teine oluline punkt on vaadata ka enda organisatsiooni sisse. Väga tihti, kaasa arvatud Erasmus+ projektide abil, me jookseme päästma valdkonda, päästma maailma ja võib ära ununeda see, et selleks maailma päästjaks on antud juhul organisatsioon või isegi siis konsortsium ehk organisatsioonide kogum erinevatest riikidest, et mõelda ka läbi, et mis on need meie strateegilised eesmärgid, et näiteks miks meil seda projekti üldse vaja on, et miks me juba praegu ei suuda sihtrühmade vajadustele vastata. Või et kas need vajadused, mis on küll väga-väga silma torkavad ja tõesti keegi peab reageerima, kas keegi peab olema meie organisatsioon. Ja kolmas kindlasti, mis on siis rahastaja prioriteedid. Ja nende 3 küsimuse vastustest hakkab siis välja joonistuma see projekti võimalik fookus. See fookus siis peab niimoodi mõnusalt kajastama kõiki neid 3 äsja loetletud punkti ja peale projekti fookuse määratlemist, mis on siis see konkreetne eesmärk. Ja tihti ju ka see valdkondlik fookus on ikkagi väga lai ja siis on küsimus, et mis siis oleks väärtuslik sihtrühma jaoks ja oleks ka meie enda jaoks inspireeriv ja saavutatav ning haakuks rahastaja prioriteetidega. Ja siis juba tulevad tegevused ja väljundid ehk mis siis saab tehtud. Ja oluline on siinjuures välja tuua, et need kahesuunalised noole otsad on olulised just seetõttu, et vähemalt mina nende projektide juures, mille algatamise juures olen ise olnud, ei ole küll kunagi olnud niimoodi, et kaardistame vajadused ära kõigis nendes 3 plokis, sõnastame fookuse, eesmärk on ka hästi selge ja kohe ruttu siis 5 tegevussuunda projekti jaoks paika, 5 väljundit ka olemas, projekti taotlus on valmis. Pigem praktikas see on ja peabki olema niimoodi, et me liigume sammu haaval ja vajadusel liigume tagasi. Et näiteks võib-olla selgub, et see projekti fookus on küll olemas, kuid meil ei õnnestu sõnastada seal sellist eesmärki, millega sihtrühmad tuleksid kaasa ja mis ka näiteks konsortsiumi organisatsioonide tiimide jaoks oleks inspireeriv, et me tõesti tahame sellist projekti teha. Et sellisel juhul tuleb uuesti liikuda nende vajaduste juurde, võib-olla ka üldse, et kes meil konsortsiumis kaasas on ja nii edasi. Ja see võib siis juhtuda igas etapis, võib-olla kõik muu on väga selge, kuid meil paraku kujuneb selline olukord, et meil ei õnnestu koostada sellist tegevuskava ja siis leiutada selliseid väljundite ideesid, mis siis aitaks sellist eesmärki saavutada. Et eesmärk väga vajalik, aga selle projekti raames
sellise eesmärgini me jõuda ei saa. Ja siis liigume uuesti ette tagasi. Ja kuidas siis ikkagi koostada sellise potentsiaalselt mõjusa projekti taotlust, mis siis aitaks hästi läbi mõelda kõik need eelnevad punktid. Et kõigepealt siis alustada vajaduste kaardistamisest ja fookuse valikust ja siinjuures on väga hea tööriist nimega probleemipuu, mida on soovitus ka kasutada. Teine samm on seada siis mõistlikud eesmärgid ja ka siin on olemas väga hea tööriist nimega eesmärgipuu. Kolmas samm on siis kõik selle eelneva panna kokku ja mõelda siis ka läbi, et mis need tegevused ja väljundid on, mis siis aitavad nendest vajadustest lähtuvalt jõuda eesmärkideni. Selle jaoks on selline põneva nimega tööriist nagu muutuse teooria. 4. punkt on mõelda läbi selle, et kui nüüd kõik see eelnev saab tehtud, et kuidas me aru saame, et kas ja mis siis muutub, ehk siis planeerida tulemuste ja mõju hindamine, mõelda indikaatoritele, mõelda uurimismeetoditele, et kuidas me siis indikaatorite ehk näitajate jaoks need andmed kätte saame. Ja projekti tulemuste ja mõju püsimiseks eelduste loomine. Et kui projekt on aastane, 2-aastane, 3-aastane, 1 või 2 või 3 aasta kestusega, siis selle aja jooksul võib juhtuda väga-väga palju ja me ei tea, et kuidas need tulemused ja mõju püsima jäävad. Seal on teisi tegureid veel peale meie konsortsiumi pingutuste selle projekti raames. Samas me saame juba projekti taotlust kirjutades ja siis tegevuskava planeerides luua eelduseid, et need projekti tulemused ja mõju siis jääksid püsima pigem suure tõenäosusega. Need on need 5 sammu, mida tasub läbida. Ja kõigi nende 5 sammu kohta on ka olemas eraldi video, mis siis samuti niimoodi kontroll nimekirja vormis tutvustab neid tööriistu ja küsib teie käest küsimusi, mida teil tasub siis küsida enda käest ja oma konsortsiumi liikmete käest. Ja nii lihtne see ongi, et kui käia kõik need küsimused läbi ja ka võtta need tööriistad ette ja kasutada neid selliste planeerimis ja ka arutlemis, vaidlemis ja otsuste langetamise vahendina, et siis on projekti taotlus väga hästi mõeldud läbi ja sealjuures on ka palju suurem tõenäosus, et sellest projekti taotlusest võrsub siis tõesti ka mõjus projekt. Ja viimane ääremärkus siia veel, et mõnikord võib juhtuda, et hakkamegi nende tööriistade abil tegutsema, kaasame konsortsiumit ja ühel hetkel jõuamegi selles ajurünnakus kohani, aga selle projektiga ju sellist asja teha ei saa. Ja see on väga-väga hea tulemus, sest kokkuvõttes, kuigi te olete pingutanud juba, te ikkagi hoiate väga palju aega kokku, võrreldes sellega, et te saategi selle projektitaotluse valmis, tehes siis pealiskaudsemat analüüsi ja seda ütlevad teile hoopis hindajad. See on palju hullem, siin on läinud aega palju-palju rohkem ja projekt ei saa rahastust. Ja kõige hullem variant on see, et hindajad millegipärast annavad pealiskaudselt läbimõeldud projektile rahastust ja teie peate seda ellu hakkama viima ja siis on see esimene kohtumine konsortsiumi partneritega, kell on siis umbes 10 hommikul, on juba esimesed slaidid ja kõik vaatavad ruumis ringi, et aga see ei ole ju tehtav. Ehk siis sellise olukorra vältimiseks ja et jõuda olukorrani, et tugev projekti taotlus saab rahastust ja kell 10 hommikul esimesel projektipartnerite koosolekul kõik vahetavad pilke, et see on ju nii äge. Et see on see olukord, mille nimel tasub pingutada ja siis ka neid kontrollnimekirju läbida. Aitäh tähelepanu eest!